अमरीकी कौंसल खाना, सन एक्सप्लोरेशन एंड एडवेंचर सोसाइटी और इंडस वैली स्कूल ऑफ आर्ट्स ने कराची की तारीखी नसरवांची इमारत की बहाली और तज़ीन व आराइश का काम मुकम्मल कर लिया। कराची की तारीखी इमारत नसरवांजी की बहाली का काम मुकम्मल। अमरीकी कौंसल जनरल मार्क स्ट्रो कहते हैं अमरीका ने पाकिस्तान में इस तरह के 30 सकाफती वर्सा मंसूबों के लिए $64 लाख से ज्यादा की रकम अतिया की है। Beautiful restoration of the historic Surwanjee building, a site that is representative of Karachi's pluralistic religious and cultural roots. This newly renovated gem is just one example of how the United States is working with local partners to preserve Pakistan's rich cultural heritage. Since 2001, the United States has awarded approximately 1.1 billion rupees for cultural heritage projects in Pakistan, just like this one. सन एक्सप्लोरेशन एंड एडवेंचर सोसाइटी के सदर डॉक्टर कलीमुल्लाह लाशारी और सेक्रेटरी जनरल डॉक्टर आसमा इब्राहिम ने तारीखी नसरवांजी बिल्डिंग की बहाली पर खुशी का इजहार किया। The old Surwanjee building is more than 112 years old Karachi landmark. Each of its 26,000 stones were relocated from Machimiani, Kharada. Pakistan would like to thank the United States on behalf of people of Karachi for funding the restoration of the Surwanjee building. अमेरिका के AFCP के दीगर मंसूबों में मखलीक कब्रिस्तान में सुल्तान इब्राहिम और अमीर सुल्तान मोहम्मद की खबरों की बहाली समेत दीगर मंसूबे शामिल हैं।